E te iwi kei tōku taha iaianei te kaiārahi i te rōpū Mana, a Hone Harawira, tēnā koe Hone. Kia ora Scotty. Tēnei pire, te pire whakaroa ake i te noho a ngā mātua hou ki te kāinga. Kei te tautoko koe i taua pire? Tautoko katoa te ao Māori i te whakaaro kia noho tētahi te whaea te tiaki ona i tōna pēpi, ā, tērā te wā rangatira kia ora ai wā tātou tamariki mokopuna. Nō reira, mihi atu ki a Sue, whakatakoto ana i tēnei pire kia whakarōrō ake te wā noho a te, a te whaea me, me tōna pēpi. Nō reira, ka tautoko koe i tana pire? Tautoko Ka tuku koe i tō pōti? Tautoko kaha ana i tēnei kaupapa. Ngāti Tara hapū o roto o Ngāti Kahu. Ko tā rātou, mā rātou kē anō ā rātou tono tiriti e kōkiri. He pēhea ō whakaaro? E tika ana kei ia, kei ia iwi tōna rangatiratanga. Mēnā e tautoko ana koe i taua whakaaro, ka taea hoki taua tino rangatiratanga te mau e ōna hapū. Nō reira, mēnā ka puta atu a Ngāti Tara, kei a ia tērā whakaaro, engari me hoki anō ki te kāinga kia kōrero tahi rātou ki a rātou anō, kia tae atu ki te whakaaro kotahi mō te putanga atu mai tēnei wā. Me te whakatau e pā ana ki a Elvis Teddy o Te Whānau-a-Apanui. Tikia, tika tērā whakatau? Oh, mihi atu ki a Elvis, mihi atu ki a Whānau-a-Apanui, mihi atu ki ngā iwi katoa e tautoko ana i te tū kotahi, te whakakāhoretia i ngā mahi tāhae rawa a Petrobas me tō rātou kirihe, arā ko te kāwanatanga. Mihi atu ki a rātou katoa. Me te aha i te whakataetae kapa haka kura tuarua koe i ngā rā nei, ko wai katoa ki ō whakaaro? Ah, wā tātou tamariki katoa. Hako ko wai. Kaitōrangapū tūturu koe. Tēnā koe Hone ngā mihi ki a koe.